Ой, сәлем достар. Қалдарын қалай? Не істеп жатырсыңдар? Мен бүгін ата-апама көмектесіп жатырмын. Біз қарандар, атам наны өзінің қолынан жасады. Міне, мына төртке бөлетін. Міне, омен бітіп істейсін. Осын бітесіндер, наған саласын. Міне, қарандар, мен қаншасын апа-апатамен істеп тұстадым. Достар, қыстың қамын ойла. Жазда ой. Жазда қыстың... Жазда қыстың қамын ойла. Достар, достар, қараңдар, мынау үшін ортасындағы бір өзектерді бөлетін ол. Ол өзектерді алып тастайтын, ол мен болай істесі мысалға. Мысалға болай тұрады ғой, Міне, қараңдар, өзекті істіп алады. Міне, өзек. Біз бүгін қақ істеп деп атырық. Бұның барлығын анау тантөбеске кептіріп қоямыз. Сау болыңдар, достар!